байбихьулеб буго «Иргадулаб свин гьечӀеб цӀаби» абураб передача. Жакъасеб передачалда гӀатӀидго бицине буго Дагъистан Республикалъул халкъияв шагӀир ГӀаббасил МухӀаммадил хӀакъалъулъ. Росдалаб гӀадатлъиги, лъимадулаб божиги бижун ватараб бакӀги дун росулъа вас вуго, гьобол вачӀун вохулев, гьудул вачӀун чӀухӀулев, гьалмагъзаби рокьулев дун росулъа вас вуго. Ничани багӀарлъулев, ццин бахъани хъахӀлъулев, хеккого ракӀ батулев дун росулъа вас вуго. Гьереси бегьуларев, битӀараб бахчуларев, рагӀи кквезе бокьулев дун росулъа вас вуго. Лъиего хӀила гьечӀев, гӀадамазе рекӀ гьечӀев, рекӀелъ сихӀирлъи гьечӀев дун росулъа вас вуго. Халкъги ватӀанги кколев, ккани ахӀуд вахъунев, бачӀани кечӀ ахӀулев дун росулъа вас вуго. Халкъияв шагӀир ГӀаббасил МухӀаммад. ГӀаббасил МухӀаммад гьавуна 1932 абилеб соналъул 25 абилеб декабралда гӀадатияб рекьарухъабазул хъизаналда. ГӀаббасил МухӀаммадил эмен рагъда тӀагӀана. Рагъда тӀагӀун асул гьаниб суратги буго, цинги эбел, гъосул эбел ккола Болъихъ районалъул, Болъихъ жанисан. Цинги гӀумру гьал йикӀана гьанир росулъ. Цинги ГӀаббасил МухӀаммадил вац вукӀана, кӀиго лъимер рукӀана ккола дир гъозул. ГьитӀин вац гьанир росулъги хӀалтӀулев вукӀана, ва Буйнакскиялдаги хӀалтӀулев вукӀана. Цинги росулъ гьанже гъо Савдатил эбелги гьабго минал жани йикӀана. Цинги гьаб музей баралда гьанир лъикӀа-лъикӀа рокъо жани йикӀана, 120 сонги бана гъолъ. 1971 абилеб соналъ лъугӀизабуна Горькиясул цӀаралда бугеб литературияб институт. 33 соналъ Дагъистаналъул тӀахьазул издательствоялда редакторлъун хӀалтӀана, къватӀибе биччана 500-ялдаса цӀикӀкӀун тӀехь. ГӀаббасил МухӀаммадил тӀоцересел басмаби загьирлъана 1959 абилеб соналда республикаялъул «БагӀараб байрахъ» газеталда ва аваразул выпускниказул «ГьудуллъиӀ» альманахалъул гьумералда. 1965 абилеб соналъ Дагъистаналъул тӀахьазул издательствоялъ къватӀибе биччана шагӀирасул рахьдал мацӀалда тӀоцебесеб кочӀол мажмугӀ «ГӀазабал тӀегь» абураб. Хадусел саназ Дагъистаналъул басмахъабаз къватӀире риччана гьесул шигӀриял тӀахьал: «Сордоялъул чирахъ», «Цо хъахъалда тӀад цӀун», «Ралъдал карачел», «Рохьил маргьаби», «НакӀкӀазда тӀад ругел мугӀрул», «Рохьил бакъна» ва гьел гурелги цогидал. ГӀаббасил МухӀаммадица хъвана аваразул музыкалиябгун драмаялъул театралда лъураб «Саба Меседу», «МахӀмуд ва Камалил Башир» абурал трагедиял. Ахирал соназда ГӀаббасил МухӀаммадица лъугӀизабуна «Хунзахъа ахъбердилав» абураб тӀохьода тӀад хӀалтӀи ва къватӀире риччана «Аслиял асарал», «Хасал асарал», «ЦӀиял асарал», «Авар эпитеталъул словарь» абураб кочӀол мажмугӀ. ГӀаббасил МухӀаммадица нахъа тана чӀухӀараб рукъ-музей, жаниб 6000-ялдаса цӀикӀкӀун тӀехьги, гьелдаго релълъараб къадар нилъер умумузул гӀумруялъул ва къойилго гӀумруялъул хӀакъалъулъ бицунеб некӀсияб къайи-цӀа жаниб бугеб. Гьав мачурев ГӀаббасил МухӀаммад чӀаго вукӀаго, гьас цадахъ гьаниб гьаб гӀуцӀулаго, изан хӀалтӀи гьайзе, асие кумекалъе гьаниб вукӀарав чи вуго дун, щайгурелъул дир цинигӀалги ккола гьав, цинги гьаниб дир рукъги аскӀов мадугьалги ккола. Цинги гьедин, гьелдаса нахъе гьединан гӀагарлъи гуриги, цинги щиб жо гьесие къваригӀананиги, гъос дида абулаан, гьаб жо гьайзе къваригӀун бугилан, дихъ бажарараб жо гьесие хӀалтӀи бищаги гьавулаан, гьаб музей гӀуцӀулаго хасго. Гьев тӀоце гӀумру гьавулев вукӀана гъос Махачкалалда. Махачкалалдасан цинги гъосул гӀумруялъул цель букӀун батилаха, цинги школалда хӀалтӀулеб заманалдасан бахъараб гъос данде гьавуна гьаб музеялда, гьабсагӀат нилъеда бихьулебщинаб тӀагӀел-гӀучӀ, тӀехь квара, кинабго гьеб жо, гъолдаса нахъего бакӀаризе байбихьараб жо букӀана асул, гьаб кинаб экспонаталги, кинабго тӀахьалги гъвеха ва Махачкалалда, жиндирго трехкомнатный секциялда рукъги гъожалун, гьениб гьас гӀуцӀун. Гьанже нахъа цинги жодорго ригь араб мехалъ, хъизанго цадахъ, хъизан солдатилан йикӀана, мунагьал чураги жиндир. Цадахъ гьел гьаниб магӀарухъе рахъанаха. Кидаго бицунан жо, уже херлъарабго магӀарухъе вахъин, магӀарул гӀадамазда гьоркьо гьанисанги вугелъул, гьанив вукӀине бокьулел жиндилан. Гьедин гӀадинан гьев вачӀана гьанив 25-30 соналъ це. Гьаниб асул гьавураб мина-картги букӀана. Так, гьадаб двухэтажный кигӀанги лъикӀаб кӀудияб минаги гьавуна гьес гӀуцӀун, кӀиялдаса цадахъ. Цинги хадуб гъоб мина гъоб жоги бичун, секцияги бичун, гъосул, гъос жиндирго букӀараб гӀумрудул цель, цинги гьаниб щукӀана гъосул, гъоб берцинго, цинги къачӀа-кӀатӀан цо музей хӀисабалда, тӀатӀали бан течӀого, гьелъул музей гӀуцӀизейилан. Гьес гьаниб хьибилалда букӀараб ракьги использовать гьабун, гьеб балда аб ункъабго, музеялъул ункъабго лъикӀаб рукъ бана, цинги цадахъ гьелъул киналниги гъосул рукӀарщинал музеялда лъезе бегьулщинал жал гъосул ракӀарарал, гьел нижеца кумекги гьабун, школалъги гьабун, гьениб кумек лъимал рачун жаван. Цинги гьаниб гӀуцӀанаха бажарараб къагӀидалъ. Цинги уже музей гьабун бугила абасила хӀинцил рагӀарахъалъ, гьанир рачӀунел гӀадамалги жан цӀикӀкӀун рукӀана, хасго цӀикӀкӀун рукӀана гъол кӀиялго чӀаго рукӀаго, цинги рачӀун рукӀана, Махачкалалдаса рачӀунаан. Даже кӀиго-лъабго нухалъ дида лъале, дун гьанив хӀалтӀулев вугегӀан заманалъ, Москвасагицин, цинги кин лъаларо, гьенисанги учительзабазул къокъа, цинги цоги-цогидал цо жидерго рагӀара рукӀара, цинги лъарачагӀи гьелги рачӀуна. Основном нилъер районалдасан школалъул лъимал рачӀуна. Нижерго гьаб участкалдасаги цинги рачӀунаха цо бихьизе бокьарал, кӀиго-лъабго нухалъ рачӀаралгицин ккола. Гьединаб гӀуцӀун буго гьабсагӀат гьажани хӀалтӀиги. Гьаб музейги ункъабго рукъ цадахъ жиндирго двухэтажный рукъги, кинабго ракьги жоги кинабго вас васигат гьабун бугоха районалъул администрациялъе. Цинги доз босизеги босана гьеб. Цинги васигаталда рекъон. Цинги хӀалтӀиги гьаниб гӀуцӀана районный администрациялъ. Гьениб хӀалтӀизе чиги тана. Цинги гьениб гьелъул хӀалтӀухъан дунги кколаха. Гьаниб бажарараб цинги тӀаде цо экспонат дуехун лъун, гьанихун лъун, берцинго абги гӀуцӀун дида бажарараб хъирал гьабсагӀат гьажани гӀуцӀун бугоха. РачӀаразе бажарараб дир махщалда рекъон гьеб лъалеб жо гӀадамазеги бицуна. ГӀабдусалам, бокьилаан ГӀаббасил МухӀаммадил творчествоялъул хӀакъалъулъ бицани. ГӀаббасил МухӀаммадил творчествоялъул хӀакъалъулъ бицанани, ГӀаббасил МухӀаммадица дарсал кьолев чи вуго. Школалда хӀалтӀулев мехалъго, гъосул литературный кружок йикӀан, гъо кружокалда гӀахьаллъизе бокьула, нижер гӀезегӀан чагӀи лъималги рукӀана гъоб заманалъ. Родной язык и литератураги кьола гъос нижее. Цинги гьелдаса нахъе, нижеда лъалиялдаса нахъе ГӀаббасил МухӀаммад байбихьун букӀана хъвадаризе. КучӀдул гьаризе, цинги основном кучӀдул рукӀана гъосул. Цинги гьеб литературный кружокалдаги ниж цӀакъ хьвадизе бокьулаан гъос, «Тысяча и одна ночь» илан, гьабсагӀатги ракӀалда вуго, кружокалда, кидадай гъо кружокалъул заман анкьи жан цо нухалъ гурони бачӀунаро гъо. Гъо бачӀине хадуб цинги гъосул гъо бицине, маргьу гӀадин гъо бицине гъо хиялалги рукӀуна. Къокъ абунани, школалъул учительлъул заманалдаса нахъего ГӀаббасил МухӀаммадица хъвалел рукӀана, нижеда бичӀчӀулев вукӀана гъос кучӀдул хъвалел рукӀин. Ну, гӀезегӀан тӀахьалги къватӀир рачӀана ахирисеб заманалда. Гъол киналниги жинца рахъарщинал тӀахьалги данде гьарун, гъос гьавунан аслиял ункъо тӀехь. цӀакъ бицал тӀахьалги рукӀана, аслиял асаралила, тӀаса рищарал асаралилан, ахирисел асаралилан, хасал асаралилан гьединан 25 тӀехь гьабун гъос. Гьеб тӀехьалда жанир руго гъос хъваращинал тӀахьал гъос данде-къанде рачун, порядокалда гьабуна гъос гъоб. Цинги ГӀаббасил-хӀажи живго кутакалда гӀадамал рокьулев, тӀаде гьалбал рачӀине рокьулел гьезие, цинги хъулухъ гьабизе бокьулев гьезие, цинги гъоза жанир ракӀ лъурав гӀадинав чи, цо гӀажаибав чи вукӀана ГӀаббасил МухӀаммад. Гьаб рукъ, гьаб библиотекалъе жинцаго, архитектор гьечӀо, жинцаго бахъараб проект букӀана гьалъул. Хасго гьадуб рукъалда тӀаде кӀвар кьун букӀана гъос, гьанир букӀине бугила жиндир кӀудияб библиотекаги, цо хасиятаб гури, жиндир аслияб цо батӀияб гӀадатияб гури рукъги гьабизе бугила гьалъилан. Гьаб мукъуркь бакӀги, гьаб бакьулъ лъураб хӀуйги, гьаб жинцаго ургъараб жо букӀана ГӀаббасил-хӀажица. Цинги хӀубиялъ кколила, цинги гьадинаб цо хасиятаб жо букӀана гьесул, бицунеб мехалъ, действительно, гьаб махъа рагьун нижеда гьалъул жо берцинлъиги бичӀчӀичӀо. Гьаб щай, ГӀаббасил МухӀаммад, гьаб хӀуялда гъоркь гьаб гьобо лъун бугони, хьотӀа хенолеб букӀараб гьобо, тӀеренаб гьобо бугони, гьалъул магӀна нужеда хадуб бичӀчӀулилан гъос жинца авараг рагӀалай хъвайила гьанилан. Гъос авараг жал хъван рукӀана дица гьанир, гьаниб хъван буго дица дуниялалда баращинаб мех, унгоха гьаб гӀумру ун батараб хехилан. Значит, гъолъул магӀна щибилан рахъун гъос абуна, гъоб гьобо гӀадин сверулев, сверулев унев вукӀунин нилъер гӀумру, кигӀан цӀикӀкӀун баланиги, тӀаде базе бокьулеги, цинги гӀумруги хехго унеб жо букӀунел жо, гьагъадин цо магӀна бугеб къагӀидалъ къокъ гьун гъодин хъвазеги хъван гъос тӀаде рачӀаразе лъазеги букӀине жо гьезилан. Гьаниб гьамущиса лъикӀаб устарзай рукӀана балиахъалго. Гъол лъикӀаб устарзаги щвана асил цо сагӀат нужеца халайха, цо бамуги цо музеялъул гӀадинан хасиятаб къагӀидалъ банги буго. Цинги библиотекаги буго гьаниб кигӀанги кӀудияб, гьаниб киса-киги халщ гьанани 6000-ялде гӀунтӀара тӀехь буго гьаниб. Цинги гьаниб классикалилан киналниги томал руго, цинги гьаб рахъалдаги гьединго руго, цинги народный медициналъул уголок буго гьагъаада, 30 гӀанси тӀехь. Гьале гьеб бакӀалда нужеда нахъа буго, гьанжи-гьанжиги рачӀунел руго тӀахьал, гьал, цинги гьанжи гӀолохъанал поэтазул памяталъе гьанилъ гьезинун рачӀуна тӀахьал, гьенилъ гьун гьеб бакӀалда гӀуцӀараб уголок гьениб буго. Гьанже гьаб бюст асул гьанже кӀиго сон батила бачӀаралсан, ав хун хадув гьабун бачӀараб жо буго гьеб. Асул кутакалда лъикӀав гьудул вукӀана художник ГӀалилиун, нилъер районалдаги журавлиги жоги гьавра цӀадаб жо чи вугев. Гьес цинги памяталъе гьайзеги гьун гьебги бачӀана. Цинги гьанихъ цинги гьал гьенирго гьудул-гьалмагъзабазул, нилъер районалъул рукӀарал чагӀазул, жидеего кьурал, кисас кьурал рукӀаниги, грамотайги гьениб, цо гӀемерисеб чи жаниб лъун якӀилан гьеб бакӀалда дица рагьун хъел. Цинги гъосул хъизан солдатие щваралги руго, жиндие щваралги руго. Гьединаб къагӀидалъ гӀуцӀун буго цо гӀадатияб гури къагӀидалъул рукъ буго, алъул хӀакъалъулъ хасан бицанани гьединан гӀуцӀараб бакӀ буго. Цинги гьесда тӀаде гьесул, гьес хӀалтӀизабулеб букӀараб ручказул хасаб уголок гьабун буго дица. Гьеб гущин ручка гьесул, ва хъурщиял жанищи, дуваши, анищи, короче, дица дуваса аниса ралагьун ричун росарал гуро, гьес хӀалтӀизабулеб рукӀарщинал ручкай руго. В своё время. ГӀаббасил МухӀаммад мустахӀикълъана гӀемераб орден-медалалъе. Гьев кколаан РСФСР-иялъул маданияталъул мустахӀикъав хӀалтӀухъанлъун, гьединго Инхоса ГӀали-ХӀажиевасул, ЦӀадаса ХӀамзатил, МахӀмудил премиязул лауреатлъунги. 2014-абилеб соналъ ГӀаббасил МухӀаммадие Дагъистан Республикалъул БетӀерасул буюрухъалда рекъон кьуна «ГӀагараб росу бокьиялъухъ» медаль. Гьединго ГӀаббасил МухӀаммад мустахӀикълъана «Халкъияв шагӀир» абураб тӀадегӀанаб цӀаралъеги. МагӀарулазул шагӀир Махсуд ЗайнулгӀабидовас жиндирго «ГӀаббасил МухӀаммад» абураб тӀохьода гьадин хъвалеб буго: «Дие дуниялда вуго ункъго шагӀир: ХъахӀаб росулъа МахӀмуд, Расул ХӀамзатов, Пушкин ва ГӀаббасил МухӀаммад. Дие дуниялда йиго ункъго чӀужугӀадан: Пушкинил Наталья, МахӀмудил Муи, Расулил ПатӀимат, ГӀаббасиласул Салдат». Салдат кидаго ГӀаббасил МухӀаммадида хъулухъ чӀана, квешабги лъикӀабги заманаялъ. Хварав фараонасда цадахъ хабалъ гьесул чӀужу лъолеб мекъо заман букӀарабани, гьелъ жинцаго абизе букӀана, жиндаса цеве ГӀаббасил МухӀаммад хвани, гьесда аскӀой жийги лъеян. Дунги хвана гьевгун цадахъ гьаб дуниялда. Дие бакъ гьесдасан бахъараб букӀана, кинабниги рохелги Аллагьас гьесдаса кьураб букӀана. Гьеб гьанже лъугӀана, дунги уней йиго гьевгун цадахъ, цохӀо бекъалъичӀого чӀегӀераб лахӀдуялъуве. Гьелъ гьесие гьеб чӀегӀераб лахӀду вангъизабизеги букӀана. Росулъ мун магӀарулай, ахихъанги хъурухъан, амма аслияб махщел росасул хӀурмат гьаби. Огь, гьеб гьунар гьечӀеб куц, огь, гьелъул къанагӀалъи, огь, Къуръаналда гьелъие кьун бугеб цо кӀодолъи. Мун йиго микьабилеб хӀикмат гьаб дуниялда, тӀаде гъоркье жубазе щибго жо гьечӀо дуде. Эбелалъул щвараб букӀун батила гъолъие гъобги, гъойги кутакалда гӀадамасда хӀеренго кӀалъалеб. Цинги кӀалъазе, цингиги махщелги буги, гьедин чӀужу йикӀана гьей Сакинатилав. Гьединего, релълъарал данде кколел ратилаха, гьединего хъизанги йикӀана. Хъизан кутакалда ракӀ гӀатӀидай, цинги гьединго гӀадамалги рокьулел, цинги бабал василан гурого тӀаде вачӀарав чиясдаги абуларел гьединаб цо жиндирго хасияталъул гӀадан йикӀана гъой. Цингиги ГӀабасилихӀанги кутакалда адабги гьолан гъолъ, цо жуго рехун тун гъо жо гьечӀогоха, ГӀабасилихӀан тӀокӀа цо рукъалъул гӀадин додин жоялъул пикру гӀемер гьабулев чи вукӀинчӀо. Гьал тӀахьалги, гьаб музеялги гьадин гъорлъ вукӀун чи вукӀана. Цинги цо-цо масарде гъолъги авланха, цинги гьадин додинилан гъосле жинди кумек гьабуларогули жоялъуна, махсара хочӀалдаги рукӀунан эб, цинги гъолдаги бичӀчӀулев вукӀана, гъодин махсара гьавананиги. Жодорго азул лъималги рукӀинчӀо. Цинги гъой хъизаналъул вацасул васги вачун вукӀана, цинги усаниятги гьавун вукӀана. Гьевги гьабсагӀат гьанир росулъ хӀалтӀулев вуго, гӀумру гьавулев вуго. Гьанчи цоги ГӀабасилихӀан хӀалалъулъ. Ну, кигӀан такрарлъун ккананиги, цӀакъ гьалбал рокьулел. Кутакалда гьал Махачкалаялдасаги жоги, гьал гӀолохъанал поэтал, гьасул гьанир моцӀалъги гьанир рукӀунан, цинги асул кумекалдалъун хъвали, цинги бажарулареб жо, цо контрольный хӀалтӀи гӀадинан ГӀабасилихӀанца битӀизавули гъозул нухтӀе рачуни гьагъадинан, эзиги кутакал гӀемерав чиясе асасан гӀемераб кумек щвана. Гьанир сардал ран, дида лъалеб моцӀалъанги рицин рукӀунан, цинги отдыхалъ дуе къватӀир гъой ун, цинги гьанир рачӀун, гьанир цинги рега рахъун гьадинан, гьединан гъол гӀолохъанал поэтазеги кутакалда кумек гьайзе бокьулев чи вуго. Жиндирго хас къагӀида букӀана гъосул, цинги. 2014-абилеб соналъул 19-абилеб октябралъ нилъедаса ватӀалъана лъикӀав инсан, халкъияв шагӀир ГӀабасил МухӀаммад. Вукъунги гьев вуго жиндирго гӀагараб ЛъагӀилихъ росулъ. Гьев хваниги гьесул кучӀдулги битӀараб каламги магӀарулалгун хутӀана. Щивав чиясда тӀадаб иш хвел бугониги, магӀарул халкъалъе, хасго хъвадарухъабазе халкъияв шагӀирасда тӀад къанав чӀвай захӀмалъана. Дун хвезе гьечӀев чи вукӀаравани, жакъаги метерги букӀинароан, жакъаги метерги букӀинчӀебани, рохелги анищги букӀинароан. Метер къо гьечӀони анищ кин щвелеб, анищ тӀубачӀони рохел щиб лъалеб? Халкъияв шагӀир ГӀабасил МухӀаммад. Гьалеха телевизорлъухъ балагьарал, ахиралде щвана нижер жакъасеб передача. Нужее нижер канал тӀаса бищаралъухъ баркала, хабарал лъикӀал рагӀаги, районцоял.